فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله. أما بعد. Лераме бусалба нах, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху шен Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Бакъволу а дуьне даьхни, Дала шуна белла хилла болу кӀентий, оха дуьне хазаллах хазалла ю шуна боху. Кхечу аят чохь боху цу АллахӀ Дала: إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Бакъволу а цу АллахӀ Дала шуна белла хилла болу доьзал, шуна делла хилла долу даьхни шу зиш делла ду шуна цу АллахӀ Дала. Шеко йоцуш, Дала дина хилла долу доккха ниӀматах ниӀмат ду доьзал. Оцу ниӀматийн мах а и доьзал Дала шена ца беллачунна. И доьзаллах къинхетам бар, и доьзал безар цу АллахӀ Дала массо а дайшна, наношна даг чу кхоьллина безам, къинхетам бу иза. Ӏаишата дийца, Дела реза хуьлда цунна, элчан хӀусамнанас. Цхьа зуда еара цхьана дийнахь ша йолчу, шаьш жима шиъ кӀант валош. И хьошалла еана хилла йолу оцу зудчунна ша кхо хурма елира боху Ӏаишата, Дела реза хуьлда цунна. Оцу нанас и кхо хурма хьаэцна, шен шина кӀантана, жима шина кӀантана цхьацца хурма дӀа а елла, кхаа лохъерг шена йитира хьуна цо. Оцу жима шина кӀанта шайшинна елла хилла йолу хурма дӀа а йиъна, шайн ненан керахь йолу оцу хурме хьаьжча, оцу нанас къинхетам а бина, къа а хетта шен шина кӀантах, шен керахь йолуш йолу хурма екъа а екъна, шен шина кӀантана дӀаелира хьуна боху. Оцу хӀуманах тамаш бина, и хӀума хазахетта Ӏаишата, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу веанчул тӀаьхьа цуьнга дийцина цо иза. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ахьа хӀунда тамаш бо, я Ӏаиша? لقد رحمها الله برحمتها صبييها». АллахӀ Дала цо оцу шен шина доьзалхочунах къинхетам бар бахьана долуш, цу АллахӀ Дала къинхетам бина хьуна цунах, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала вайх къинхетам бина и доьзал луш. Цу АллахӀ Дала иштта дукха деза оцу доьзаллах вай къинхетам беш заманчохь. АкъраӀ ибн Хьабис бохуш волу цхьа асхьаб вахана Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамехь шен йоӀ ши кӀант Хьасан, Хьусайн ловзош вара хьуна боху. И шиъ мер вулуш, цу шинна бат йоккхуш, и шиъ ловзош Ӏаш волуш, АкъраӀас элира: «Я РасулаллахӀ, 10 кӀант ву шен, валлахӀи, цхьаъ ваза хьестина ма вац ша уьш», – аьлла. Оцу 10 кӀант цхьаъ ваза ловзийна вац ша, хьастийна вац ша, барт яьккхина яц ша аьлча, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ша хӀун де хьуна, АллахӀ Дала къинхетам хьан даг чу дӀабехкина хилча», – аьлла. Цу АллахӀ Дала хьуна къинхетам бина, хьуна ниӀмат делла, и доьзал ша баларх терра, оцу доьзаллах Ӏан къинхетам бар деза цу АллахӀ Дала, къаьстина и хьан доьзал йоӀ елехь. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كان له ثلاث بنات», цу АллахӀ Дала шена кхо йоӀ елла хилла волу стаг. Кхечу хьадисехь ши йоӀ аьлла а деана, кхечу хьадисехь цхьа йоӀ аьлла а деана, и шен кхо йоӀ елла хилла волу стагана: «فصبر عليهن وسقاهن وكساهن من جدته كن له حجابا من النار». Цо и кхо йоӀ собаре а хилла, хаза ийманехь уьш кхиабахь, Дала шена делла хилла долу ризкъанах тӀе а, кога а духуш, даа а, мала а даш, цо и кхо йоӀ кхиаяхь, къематдийнахь и кхо йоӀ бахьана долуш цу АллахӀ Дала жоьжахатин цӀарах хьалавоккхур ву хьуна боху и стаг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу доьзаллах къинхетам бар АллахӀ Дала дукха деза хӀума ду, лераме бусалба нах, амма бакъ ду, бан ма-беззара бакъ хилла болу къинхетам царах беш болу муьлха бу аьлча, дуьненахь, къематдийнахь и доьзал Делан эгӀазлонах хьалхабахар. Къематдийнахь Дала кечйина хилла йолу, керста нахана кечйина хилла йолу жоьжахатех и хьайн доьзал ларбар, и бу хьуна бакъволу хилла болу къинхетам. АллахӀ Дала боху шен Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀей, Делаца ийман диллина бусалба нах, шайн доьзал ларбелаш, шайн догӀмаш ларделаш цу жоьжахатин цӀарах, боху АллахӀ Дала. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «مروا أولادكم بامتثال الأوامر». Оцу шайн доьзаллашна амар делаш, АллахӀ Далла муьтӀахь хила. Делан амарш кхочушдар тӀехь Ӏамабелаш уьш боху. «واجتناب النواهي», Дела реза воцучу хӀуманах уьш ларбала Ӏамабелаш. «فذلك وقاية لهم من النار». И болх бу хьуна уьш жоьжахатин цӀарах ларбеш берг, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа и доьзал кхиор, цунна тӀехь долуш долу денний, нанний хьакъ маса дуьйна тӀехь долуш ду аьлча, Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доьзалхо дуьнен чу валале дуьйна дахь ду хьуна дена тӀехь цунна хьакъ. И хӀун хьакъ ду аьлча, оцу доьзалхочунна хаза ийман долуш, ийманехь и доьзалхо кхиор волуш йолу цунна нана харжар, ийман долуш йолу хӀусамнана шена харжар. Цул тӀаьхьа и доьзалхо дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа цо лардан дезаш долу цунна хьакъ, дуьххьал и дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш, Дела цхьаъ волуш долу дош цунна лере дӀахазийтар. Цул тӀаьхьа вайн бойуш болу белхаш, суннатехь болуш болу белхаш, лергачу молла кхайкхар, цунна тӀера Ӏакъикъат дар, цунна Далла а, пайхамарна а дукхаеза хилла йолу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисашкахь йийцина хилла йолу хаза цӀе оцу доьзалхочун ялар. И ша долу и суннатехь Ӏакъикъат дар цунна тӀера, и вайн бойуш хилла болу и суннатехь болуш болу и белхаша оцу доьзалхочунна дений, наний тӀехь долу хьакъ ду хьуна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа и доьзалхо кхиъачу заман чохь: «مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу шайн доьзалшна ламаз Ӏамаделаш церан 7 шо кхаьччул тӀаьхьа. Царна 10 шо кхаьччул тӀаьхьа тоха а тухуш цаьрга ламаз дайталаш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь боху цо: «علموا أولادكم الخير», оцу шайн доьзалшна дика хӀума Ӏамаделаш. Ламаз Ӏамадаре терра дика хӀума довзийталаш царна, дика хӀума царна динчул тӀаьхьа хьаста а хьош, царна совгӀат а деш, вон хӀума довзийталаш царна, вон хӀума цаьрга даьллачул тӀаьхьа човха а беш, царна тоха а тухуш. «علموا أولادكم الخير», шайн доьзалшна дика хӀума Ӏамаделаш, «وأدبوهم», хаза хилла долу гӀиллакх Ӏамаделаш царна. Кхечу хьадисехь боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أدبوا أولادكم على ثلاث خصال». Кхаа хӀуманна тӀехь шайн доьзал кхиабелаш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «حب نبيكم», шайн пайхамар везан тӀехь кхиабелаш уьш, «وحب آل بيته», цуьнан доьзал безан тӀехь кхиабелаш уьш, «وتلاوة القرآن», Къуръан дешан тӀехь кхиабелаш уьш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар везар, пайхамар доьзал безар. Элчан асхьабаш боху, СаӀд ибн Аби Ваккъаса дийца, Дела реза хуьлда цунна: «كنا نعلم أولادنا مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نعلمهم السورة من القرآن». Къуръан чуьра аят шаьш ма Ӏамадара шайн доьзалшна а, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хилла долу гӀазоташ, цо билла хилла болу тӀемаш, цо хьегна долу къа дийцара хьуна шайн берашна боху Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. Ӏабдул-Малик ибн Марван бохуш, Делах кхеташ паччахь хилла иза, Делах кхеташ дика лай хилла иза, шен доьзал, царна Ӏелам стаге хиъо ша дӀалучу хенахь аьлла-кх цо: «علمهم الصدق كما تعلمهم القرآن». Оха шен доьзална бакъдерг дийца Ӏамаделахь, ахь царна Къуръан ма Ӏамадаре. «واحملهم على الأخلاق الجميلة», хаза хилла долу гӀиллакх Ӏамаделахь оха шен берашна. «وجالس بهم أشراف الرجال وأهل العلم». ХӀара шен доьзал Ӏелам нахаца, сий долчу нахаца Ӏахийша бан Ӏамабелахь, цаьрца охьахийша белахь йоруш, хӀунда аьлча цаьргара Ӏилма Ӏемар ду кхунна, цаьргара пайдехь долу хӀума Ӏемар дац кхарна. «وجنبهم السفلة», нахана юкъахь сийсаз болуш болу нах, цаьрца Ӏа ма хийша велахь шен доьзал, шен кӀант. Нахана юкъахь хьастохуш хилалахь иза, цуьнан сий лакхадоккхуш хилалахь, ахь човхош заман чохь цуьнгара ледарло ялалехь, нахана юкъа а ца човхош, дехьа а ваккхий човха велахь иза. «واضربهم على الكذب», нагахь санна харцдерг цо дийцахь, харцдерг цуьнгара хьайна гучудалахь, цунна тоха а тохалахь, «فإن الكذب يدعو إلى الفجور», хӀунда аьлча харцдерг дийцаро Дела реза воцучу Ӏамале кхачо хьуна, Дела реза воцучу Ӏамал жоьжахате кхачош ву хьуна саг аьлла. СахӀл ибн Ӏабдуллах ат-Тастари бохуш, цхьа Делан гергара стаг хилла. Цо дийца, шена хилла болу дика болх, АллахӀ Дала ша динчохь, Ӏилман тӀехь ша кхиор бахьана хӀун дара аьлча, шен 3 шо долчу хенахь шен ненан вашо шена хьехна долу кхо дош дара хьуна аьлла-кх цо. Буьйсанна самавалара ша, шен ненош даим Ӏуьйкъа ламаз деш гора шена. Цхьана буьйсанна ша самаваьлча, шен неношас элира шега: «ХӀей, шен кӀант, ахь хьехавой шен царна Дела?» аьлла. «Хьехаво ша», элира, «хьо меттара хьалагӀатта ца веза хьуна, ахь мотт меттах баккха ца беза хьуна, кхо дош Ӏамаделахь», элира шен неношас шега. ХӀун ду уьш аьлча: «الله معي، الله ناظر إلي، الله شاهدي». АллахӀ соьца ма ву, АллахӀ соьга хьош ма ву, АллахӀ сан теш ма ву. И кхо дош маттаца ала ца деза, хьайн дагахь кхузза алалахь, элира шега шен неношас. Дика ду аьлла, цуьнгара и хьехар хьаэцна, дӀавижира ша, и кхо дош кхузза ала а аьлла. Цхьа хан-зама яьллачул тӀаьхьа хеттира шега шен неношас: «И кхо дош олуш вуй хьо?» аьлла. «Ву», элира ша. «ХӀинцачул тӀаьхьа ворхӀазза алалахь», элира цо шега. Кхин а хан-зама яьллачул тӀаьхьа юха а хеттира цо шега: «И кхо дош олуш вуй хьо?» аьлла буьйсанна. «Ву», элира ша. «ХӀинцачул тӀаьхьа 11-зза алалахь иза», элира цо шега. «АллахӀ соьца ма ву, АллахӀ соьга хьежош ма ву, АллахӀ сан теш ма ву», бохуш, и кхо дош хӀора буьйсанна 11-зза алалахь цул тӀаьхьа, аьлла цо. ВаллахӀи, бах оцу СахӀло, оккхул жима вара ша, делахь оцу дешан мерачу чам даг чохь ма хаалара шена, маттехь ма хаалара шена и мерачу чам. Кхин а масийтта шо даьллачул тӀаьхьа, цхьа шо, ши шо даьллачул тӀаьхьа элира шега шен неношо: «И дош лардеш вуй хьо хӀинца?» аьлла. «Ву», элира ша. «ВаллахӀи, ахь и кхо дош лардахь, дуьненахь, къематдийнахь а цунна пайда карор бан бу хьуна шен», элира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀей, шен кӀант, — элира цо, — хьуна хаалахь тӀаккха, АллахӀ хьоьга хьежош хилча, АллахӀна хьо гуш хилча, АллахӀ хьоьца а хилча, АллахӀ хьан теш хилча, цунна Ӏеса ма хилалахь, хаза дац хьуна, эхь ду хьуна, иштта хило АллахӀ Далла хьо Ӏеса хила аьлла. И кхо дош ме цо Ӏамийна ма дацара шена, и кхо дош бахьана долуш воккха Ӏелам стаг хилира иза, воккха эвлаяъ хилира цунах. Бакъволу хила болу къинхетам, оцу доьзалх бен безаш болу, вай беш болу и хӀун бу аьлча, Делан динехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, суннатехь уьш кхиор, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар тӀехь, дахар цунна царна довзийтар, и ду хьуна, нагахь санна динехь уьш кхиа ца беш, царах вай къахеташ ду бохуш, вай уьш кхоо беш, Делан фарза тӀехь вай уьш ледар бича, вай уьш кхиа бахьа, уггар хьалха къематдийнахь, уггар хьалха шен денний, нанний тӀекхайкхор ву и доьзалхо. Цхьана бусалба паччахьна тӀевалийна хиллера цхьа кӀант хӀума лачӀайна, нехан хӀума лачӀайна тӀевалийча, хьагулбелла нах болуш, оцу кӀанта кхайкхам бира: «Я амирал муъминин, тахана шен куьг даккхале хьалха догӀа лаьтташ йолу шен ненан мотт баккхахьа», аьлла. И хӀунда бохуш бу иза, муха олу ахь иштта хӀума аьлча: «Я амирал муъминин, жима волуш дуьххьал, 7 шо долуш, лулахочун фоъ лачӀира ша, котаме фоъ лачӀира ша. Ша чу веанчохь оцу нанас хьестира ша, хӀара шен кӀант воккха хилла тахана, рицкъ даккха Ӏемма яра-м, кхиъна яра аьлла. Цу дийнахь ша хьаста а хьестина, цо хьастор бахьана долуш Ӏемма дара шена хӀара хӀума, тахана цу мотт бахьана долуш доккхуш ду шен куьг», элира цо. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, паччахь волчу заман чохь цхьа стаг тӀевеара боху цунна: «Я амирал муъминин, хӀара шен кӀант аьлларг даш вац, шена дуьхьал а ваьлла яра, шеца гӀиллакхехь вацара», аьлла, цунна шен бала белхочу хенахь Ӏумарс элира, Дела реза хуьлда цунна, хьан тӀевалавел и кӀант аьлла. КӀант хьан тӀекхайкхича, оцу кӀанта элира: «Я амирал муъминин, цхьа хаттар дара шен хьоьга». «ХӀун дара иза?» аьлча, «Окху дас шен гергахь лардан дезаш, кхо шена дан дезаш цхьа хьакъ дуй?» аьлча. «Ду», элира Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна. «ХӀун ду дийцахь, я Ӏумар, я амирал муъминин, шена а, окху шен дена а дийцахь», аьлча, «Уггар хьалха хьуна ийман долуш, хьуна дика нана харжар дара кхунна тӀехь, цул тӀаьхьа хьуна хаза цӀе тиллар дара хьуна кхунна тӀехь, цул тӀаьхьа кхоалгӀа дерг хьуна Къуръан хьехар дара хьуна», аьлча, «Валлахи, я амирал муъминин, оцу кхаа хӀуманах цхьа а хӀума дина ма вац хӀара шен да. Шен нана кӀора санна Ӏежалла ю, бух мичара бу, мила ю а ца хууш. ШолгӀа кхо шена тиллина хилла йолу цӀе, цхьа а маьӀна доцуш, лаьтта текхаш йолу текхарган маьӀна долуш Ӏаьрбийн маттахь и цӀе ю кхо шена елларг, кхоалгӀа дерг Дала доссийна хилла Къуръан тӀера цхьа элп шен дахарехь шена хьехна ма вацара», аьлча, оьгӀазгӀа вахара боху Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. ОьгӀазгӀа оцу дега дӀа а вирзина, «ДӀавала шена хьалха», элира цо, «хӀара кӀант хьоьца галваьлла, хьуна дуьхьал вале хьалха, хӀара кӀант хьуна Ӏеса вале хьалха, хьо ву кхунна Ӏеса ваьлларг, дӀавала шена хьалхара», аьлла, човхийра боху цо. Цундела оцу доьзаллах уггар хьалха вай беш болу къинхетам, вайх беш бу вай иза, Далла хьалха юьхьӀаьржа ца хӀитта а, бусалба динехь уьш кхиа бан а, къинхетам волу АллахӀ Дала, пайхамар суннатехь, АллахӀ Дала доссийна хилла шариӀатехь, пайхамар суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ма-баххара уьш кхиор, ийманехь, пайхамар суннатехь, Къуръан тӀехь уьш кхиор лойла вайна, къинхетам волу АллахӀ Дала дуьненахь, къематдийнахь доьзалло юьхьӀаьржа хӀотточух Дала лардойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، استغفروا الله. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون.